Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Иҳаҩсыз амчыбжь азы аспорт хҭыс хаданы иалкаатәуп Узбекистан имҩаԥысуаз зхы ақәиҭу аиқәԥара азыҳәаны адунеи ачемпионат. Денис Царгәыш зхы ақәиҭу аиқәԥаразы хынтәны адунеи дачемпионхеит. 74 кьыла иҟоу рыбжьара адунеи аҟны аԥсуа рԥыс иаԥызго дыҟам. Ибаҩхатәра иабзоураны, зыхьӡи зыԥшеи зыбаҩ ҷыдала изчаԥаз Денис Царгәыш қәҿиарала дықәгылеит Узбекистан. Ҳаргьы ҳазлахәыз ачемпионат иацыз аемоциақәеи агәырӷьареи алахҿыхреи зегьы реиҳа ихадыруа иааироу ҳәа иахьеиларсу иниҵыху ҳанҵамҭаҿы. Абжьаратәи Азиа, Узбекистан, Ташкент, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы адунеи ачемпионат. Уажәы шәара ижәбоит уи аартра ацеремониа шымҩаԥысуа. Аԥсуаагьы ҳахәҭалоуп ари аицлабра. Араҟа дықәгылеит ҳара ҳхаҭарнак Денис Царгәыш Урыстәыла акоманда даланы. Деиқәԥоит 74 кьыла иҟоу рыбжьара. Аиааира игап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Уажәы араҟа аиааира ига иара хынтәны адунеи дачемпионхоит. Зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәаны адунеи ачемпионат иалахәуп хыԥхьаӡарала 800-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа шә-ҳәынҭқаррак рҟынтәи. Абри сышьҭахь ижәбо ауарҳал аҟны Денис Царгәыш дықәгыларан дыҟоуп. Денис Царгәыш афинал бжахь анеиразы драндыҭлеит Франциа, Польша, Украина аҳәынҭқаррақәа реиқәԥаҩцәа. Абар Денис хаҭала ҩышықәса дыззыԥшыз аиԥылара. Џордан Барроузи иареи афинал ахь анеиразы еиқәшәеит. 2012 шықәсазы аолимпиатә хьтәы медал Денис ишимпыҵшәазгьы, араҟа адунеитәи еицлабра еиҳау аԥхьахә агара иазкын ихәыцрақәеи илшарақәеи зегьы. Денис Царгәыши Џордан Барроузи реиндаҭлара араҟагьы азал ҭәын. Абасоуп уи аиндаҭлара шыҟалаз. Урыстәыла Афедерациа абираҟ. Ус анакәха, хара имгакәа ауарҳал ашҟа дцәырҵуеит Денис Царгәыш. Ҩынтәны адунеи ачемпион, хынтәны Европа ачемпион зхы иақәиҭу ақәԥара азыҳәан Денис Царгәыш. Абар, ижәбоит уи минуҭқәак рышьҭахь ари ауарҳал аҟны дцәырҵны Америкатәи Еидоу Аштатқәа аспортсмен деиԥылараны дыҟоуп. Ари аиԥылара адунеи зегьы азԥшуп, избанзар, акрызҵазкуа еиԥылароуп, араҟа аиааира згаз афинал ахь днеиуеит. Абар, Џордан Барроуз дыжәбарҭоуп, Америкатәи аиқәԥаҩ. Уажәы Дениси иареи еиԥылараны иҟоуп. Аӡбаҩ аспортсменцәа ахьынӡазыҟаҵо гәеиҭоит, ишәыршәырбжьы ашьҭахь афинал бжатәи аиԥылара хацыркхоит. Абар, аиԥылара иалагоит иаразнак, араҟа агәаҽанызаара аҭахуп, хымԥада, избанзар, иаҵахаз ари аицлабра аанижьуеит. Раԥхьа ажәылара мҩаԥигоит Џордан Барроуз, Денис ишьапы икит, аха Денис араҟа агәаҽанызаара бзиа аарԥшны илшоит ушьҭахьтәи иара Барроуз ишьапы акра. Ауарҳал дықәырҳәазо димоуп ишьапы кны. Араҟа илшоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҩ-очкок агара, иагьилшоит Денис Царгәыш раԥхьатәи очко агара. Ҵара ихәыс дынкыланы деикәиргьежьыр иҭахуп, маҷӡак изхом ауарҳал аҟынтәи идәықәҵара, аха уи иаанагом араҟа ахьысҳара ааԥшуп ҳәа. Даараӡа ибзиаӡаны ҩ-очкок агара илшеит ҳара ҳаспортсмен. Анаҩстәи ажәыларақәа ҳарзыԥшызаап. Акыр ахшыҩзышьҭра аҭатәуп, акыр агәцаракра зҭаху еиԥылароуп, хымԥада, ари Денис изыҳәаны. Араҟа Денис игәы иҽанҵоуп аӡбаҩ иҟынтәи, избанзар, напҟьа-шьапҟьа ауӡом ари аицлабраҿы. Иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәыршәаны. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны зхы иақәиҭу аиқәԥара аганахьала аолимпиатә комитет аҟынтәи ацәажәарақәа рацәаны ицон, аха уи иҭышәынтәалеит аицәажәарақәа, избанзар аԥҟарақәа ԥсахын, еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟан, еиуеиԥшым аҳәамҭақәа ыҟан, ари аспорт хкы. Абар Денис ажәылара мҩаԥигоит даҽазнык, аха макьана дԥишәоит, илоу ԥишәоит, дахьынӡазыҟаҵо гәеиҭоит, ҩышықәса рыла иациҵаз иагихаз агәаҭаны, нас ажәыларақәа иҽазԥишәоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп ҳазлахәаԥшуа ала аицлабра. Сажәа иацҵо исҳәар сҭахуп, ари аицлабра аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны иаанхеит, ишьақәырӷәӷәоуп. Денис Царгәыш ажәылара ԥшӡа мҩаԥигоит, ишьапқәа рыҩба икны дааникылоит, даҽа ҩ-очкок игоит. Уи иаанаго акыр аԥыжәара иманы Аицлабра далагеит уҳәар ауеит, даҽа ҩ-очкок ганы ишьҭахьала дымчыдитәоит иеиду Америкатәи Аштатқәа аиқәԥаҩ Џьордан Барроуз. Макьана иманшәаланы дааиуеит ҳара ҳаспортсмен. Изыҟаҵара бзиоуп, иубарҭоуп, игәалаҟазаарагьы бзиоуп. Хәыҷык ахьысҳара ааирԥшуеит Америкатәи аспортсмен. Хымԥада, Денис изыҳәан ари аицлабра краҵанакуеит, абар, даҽа жәыларак мҩаԥигоит, ишьапакра дашьҭоуп, аха ииҭом Америкатәи аспортсмен, ушьҭахьтәи днаскьоит. Ара излаабо ала, иахьа Денис еиҳараӡак дзышьҭоу Барроуз ишьапқәа роуп, ишьапқәа рҟынтә ажәылара мҩаԥганы, араҟа иҳаҩсыз аепизод аҿы ижәбарҭоуп, ҩышьапакны дшышьҭихыз, имчи лшеи акыр ишыӷәӷәоу, уи ахархәара шилшо ауарҳалаҿы. Араҟа макьана агәаҽанызаара рымоуп аҩыџьагьы. Абар, Денис ишьапы икуеит Барроуз, аха егьа ишьапы икызаргьы, иимҭап ҳәа сгәы иаанагоит, иагьиҭаӡом. Ҩынтәны, абар, ҩынтәны Барроуз Денис ишьапы иаркуеит, аха уи ала дахицоит. Дахицоит ауарҳал аҟаԥшь данахица нахыс, очкок ихыԥхьаӡалоуп ҳара ҳДенис, уи иаанаго бжьбеи акымзараки ҳәа макьана алҵшәа ыҟоуп. Актәи 3 минуҭк иалагӡаны, абар, актәи 3 минуҭ нҵәоит. Даараӡа ибзианы ихы ааирԥшуеит Денис, бжьбеи акымзараки ҳәа макьана алҵшәа ыҟоуп, аҩбатәи 3 минуҭ алагоит, абри 3 минуҭк ала иӡбахоит афинал аҟны иҟало, иара убас ашьоура уҳәар ауеит ари аицлабраҟны Денис араҟа аиааира игар, афинал ахь дцәырҵуеит. Дагьиқәшәоит Иапониатәи аиқәԥаҩ Сосуки Такатани. Араҟа излаабо ала далагахьеит Америкатәи аспортсмен Денис игәыфара, иара ишиҟазшьоу ала, ихы дацрасуа, ихаҿы дакьысуа. Абас еиԥш иҟоу аҟазшьақәа ааирԥшуеит иара Денис ихаҭала ишиҳәо ала, аха араҟа аӡбаҩ аҩыџьагьы ргәы иҽаниҵоит, ас еиԥш анапҟьа-шьапҟьара иаԥсам. Зхақәиҭу аиқәԥара аԥҟарақәа инақәыршәаны ахәмарра аицлабра аашәырԥшы ҳәа реиҳәозар акәхап. Денис уажәтәи иҭагылазаашьа даараӡа иманшәалоуп, даараӡа ибзиоуп, аԥхьагылара имоуп акыр ирацәаны. Уажәшьҭа аҽырӷәӷәара аҭахуп. Ачкоқәа имҭатәуп Америкатәи Еиду Аштатқәа аспортсмен. Ҭышәынтәаланы ҭынчӡа афинал ахь днеиуеит. Аха макьана иҟоуп даҽа 2 минуҭк инарзынаԥшуа. Ари аспорт хкы ус иҟоуп, аҵыхәтәантәи аминуҭ азыҳәаны. Аҵыхәтәантәи асекундқәа рзыҳәан аиааира уеиужьыр ҟалоит, избанзар, уи еиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьа ҳбахьан ҳара Лондонтәи аиԥыларақәа раан, 2010 шықәса рзыҳәан Денис Царгәыш ахьтәы медал инапы икны уҳәаратәы ишыҟаз имцԥааны Америкатәи Еиду Аштатқәа аспортсмен ицәигоит. Убри аҟынтәи даараӡа ахшыҩзышьҭра аҭахуп, агәаҽанызаара аҭахуп, аҩнуҵҟатәи агәеибафара иаԥсам. Убри азыҳәан апровокациақәа ҟазҵо иреиуоу аспортсменцәа дахыԥхьаӡалоуп Америкатәи Еиду Аштат аспортсмен Џьордан Барроуз. Араҟагьы уи ааирԥшуеит, аха иқәҿиом макьана. Денис Царгәыш даара иҭышәынтәалоу шьахьшәашәала уҳәозар, дымшыкәа, игәы мыршыкәа аицлабра амҩаԥгара даҿуп. Акыр ажәылара аҽазышәара дадхалеит Америкатәи аспортсмен, избанзар, ииҭом Денис уи аҩыза аҟазшьеиԥш ахымҩаԥгара. Даҽазнык ишьапы дазышәарыцоит, ишьапы дазыҭрысуеит, аха ашьапаҟынӡа анеишьа имаӡам, ҩынтәы-хынтәы ишьапы икызаргьы, Денис Царгәыш илшоит уи ишьапы импыҵхра, ишьапы имхра. Абар, даҽазнык ишьапы икуеит, аха имҵиԥаауеит. Денис Царгәыш даараӡа ажәылара бзианы ихы иархәаны, ажәылара бзиаӡа мҩаԥигоит, дагьышьҭихуеит, деикәаиргьежьуеит, иашьҭахьла дҟаларып, дҟалоит. Ишьапы даҽазнык икуеит, араҟагьы акгьы иҟаҵам ҳәа сгәы иаанагом, абар даҽа ҩ-очкок игоит Денис Царгәыш, дагьықәтәеит дкәадырны. Даараӡа игәы иаахәеит Денисгьы имҩаԥигаз ажәылара, араҟа 10 очкок макьана ихыԥхьаӡалоуп Денис, секундқәак роуп иаанхаз аиааира агара азыҳәаны, секундқәак, абар, инҵәеит, инҵәеит аиԥылара, Денис Царгәыш илшоит, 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 илшоит уеизгьы афинал ахь ацәырҵра. Барроуз иаҵырхара илшон, агәра аагон ҳара уи Ҳара ҳагәра аагон уи иаасҭа Денис Аргәыши Гәырцҟәыли абаҩ ҷыда ишилаз. Абас еиԥш инҵәоит аиԥылара, аиааира игоит Денис Царгәыш араҟа, 9-2 ҳәа аиааира игоит Денис Царгәыш. Макьана секундқәак аанханы ишыҟоугьы, араҟа агәра-гәратәы иҟоуп Денис Царгәыш аиааира шигаз, идаҳныҳәалоит иигаз аиааира, уи афинал аҟны дыҟоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Даараӡа иҽеиҭеит уҳәар ауеит ари аицлабра, имч-илшаз зегьы иақәирӡит анаҩстәи ҳаицәажәараан излеиҳәаз ала, аахагьы иоуит, ила шәытеит. Инапы шьҭыхуп Денис Царгәыш, аиааира згаз ҳәа Џордан Барроуз иҿаԥхьа. Уи иаанаго Денис Царгәыш афинал аҿы дыҟоуп ауп. Адныҳәаларақәа идикылоит азыҟаҵаҩцәа, ахәшәтәыҩцәа изааигәоу ауаа, азыҟаҵара штаб аҟынтәи, избанзар араҟа ахәмарра бзиа, аицлабра бзиа аарԥшны афинал аҟны иҭыԥ ааникылоит Денис Царгәыш. Даараӡа ирацәоуп ари атрибунаҟны итәоу ауаа, Денис Царгәыш еиҳараҩык идгыланы уҳәар ауеит, избанзар рыбжьқәа рыла Царгәыш, Царгәыш рҳәон, иара убас Урыстәыла, Урыстәыла ҳәа рыбжьқәа ҭыганы еицәажәон, уи аҟынтәи абри иоуз адгылара адагьы Денис Царгәыш имоу Гәырцҟәыли агәамчи агәашьамхи рыбзоураны афинал аҿы дыҟоуп, ҳақәгәыӷуеит уи адунеи дачемпионхоит ҳәа. Иазхәыцтәуп, иазнеитәуп афиналтә еиԥылара. Денис Царгәыш араҟа иеицлабра злахаиркәшоу иқәгылара аҵакы шаҟа ирацәоу еилкааны ҩнуҵҟатәи ҭышәынтәаларала дазнеироуп. 4 сааҭк инарзынаԥшуа аамҭа имоуп афинал аҟынӡа. Ҳаицәажәараҿы излеиҳәаз ала, Џордан Барроузи иареи реиԥылара иҽеиҭеит, аха алҵшәа зеиԥшыҟам ауп. Абар Денис афинал ахь ицәырҵра ааигәахоит. Аҽазыҟаҵаратә уарҳал даақәтәеит еиуеиԥшым абаҩрҵәыратә приомқәа нагӡо. Уи аамҭазы издыруадаз иара дзызхәыцуаз? Иара заҵәык иакәын. Ҳарҭ уи анеилаҳкаа афинал ашьҭахь ауп. Уи анаҩс, уажәы ҳахшыҩзышьҭра, ҳгәыхыҭхыҭра зызку иаанхаз ашьаҿа заҵәык ауп. Хынтәны адунеи ачемпионхара азыҳәан аҵыхәтәантәи ашьаҿа Денис Царгәыш дцәырҵуеит ақәԥаратә уарҳал ашҟа. Уи диԥылоит Иапониа ахаҭарна Такатани. Аиқәԥара иалагеит аӡбаҩ шәышәрыбжьала. Денис даараӡа игәалаҟазаара бзиоуп ара, избанзар, иуадаҩыз, акрызҵазкуаз аиԥылараҟны аиааира ганы афинал ахь дцәырҵуеит. Уи хымԥада ари аицлабраҟны имыцхраар залшом. Аилҟьара имоуп Иапониатәи аиқәԥаҩ Такатани. Аӡбаҩ аицлабра ааникылоит. Иабжьгарақәа рнаҩс иацҵахоит. Такатани ажәылара мҩаԥигоит, Денис Царгәыш ишьапқәа рыҩбагьы куеит. Дагьышьҭихуеит, аха араҟа макьана иҟало аҭагылазаашьа ҳаздырӡом, макьана ачкоқәа аӡәгьы ихы ԥхьаӡалаӡам. Денис Царгәыш Такатани ишьапқәагьы куп, акгьы ирҟаҵам ҳәа уи иаанагоит. Аха араҟа иаанкылоуп аицлабра. Иацҵахоит анаҩс. Денис Царгуш, Россия, 26 лет с очка. Тренер Ислам Халатов. Арҭ аспортсменцәа хаҭала еиԥымлац, убри аҟынтәи макьана рыҽԥыршәозар акәхап. Ихьысҳау аганқәа ирышьҭазар ҟалап, убри аҟынтәи даҽазнык Иапониа ахаҭарнак Денис Царгәыш ишьапы икуеит. Денис Царгәыш ӡырҩахыс ҩнапык рыла дакны димоуп Такатани. Макьана ачкоқәа аӡәгьы ихы ԥхьаӡалам, аха абыржәы иҟалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иагьыҟалеит, иагьыҟалеит. Ҩба, ҩ-очкок ихы ԥхьаӡалоуп Денис Царгәыш. Даҽазнык иаарҳәра, еикәаргьежьра илшар, иҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит даҽа очкок, аха аӡбаҩ иааникылоит аицлабра аамҭала. Уи бзиоуп, даараӡа аԥыжәара имоуп макьана Денис Царгәыш. Иҿыԥшыларала иубарҭоуп игәалаҟазаара шбзиоу, дшазыҟаҵо, дышҭышәынтәало, ахшыҩзышьҭра зегьы аиқәԥаратә уарҳал аҟны ишыҟоу. Денис Цыргәыш анаҩс ҳаицәажәараҿы излаиҳәаз ала, Иапониатәи аиқәԥаҩцәа ибзианы рхы аадырԥшуеит, иҳәеит, адунеи ачемпионат аҿоума, Азиа ачемпионат аҿоума, ақәгыларақәа рҿы ирацәаны аԥхьахәқәа ргахьеит. Сосоки Такатанигьы араҟа афинал аҟны ицәырҵра машәыршақә иҟамлаӡеит. Афинал аҟны анеира иаԥсоу иуқәаҩуп, убри аҟынтәи агәаҽанызаара аҭахуп, убри аҟынтәи иаҭахуп ахақәгәыӷра, амч алша ахырхарҭа заҵәык. Афинал иазикып ҳәа агәаанагара ҳамоуп абаҩ ҷыда злоу, агәырҵҟәыл бзиа дызлоу, адунеи ахаҵәахьоу, Аԥсны ахьӡ ҭызгахьоу, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ҩынтәны адунеи ачемпион, хәыҷык агуп хынтә адунеи ачемпионхаразы Денис Цыргәыш. Адунеи зегьы зхәаԥшуа аицлабра, 74 кьыла иҟоу рыбжьара зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы афинал аҿы иқәшәоит, шәшахәаԥшуа еиԥш, Урыстәыла Афедерациа ахьӡала иқәгылоу Аԥсны ахаҭарнак, аԥсуа арԥыс, Аҷандаратәи арԥыс Денис Цыргәыш, иара убас Иапониа аҳәынҭқарра ахьӡала иқәгылоу Сосоки Такатани. Инҵәеит, инҵәеит актәи 3 минуҭк. 2:0 ҳәа макьана аԥыжәара имоуп Денис Цыргәыш. Араҟа уажәы имҩаԥысуеит азыҟаҵаҩи аспортсмени реицәажәара, абжьгарақәа иазгәаҭоу алкаақәа аус рыдулара, секундқәак ирылагӡаны нас уи ауарҳал аҟны ахархәара. Абас еиԥш еилацалоуп ас еиԥш иҟоу аспорт хкы. Даараӡа зымаршәа ктәу, даараӡа ахшыҩ зҭаху, уаҟа амч нацҵаны абас еиԥш иҟоу аспорт. Қәнагала иқәҿиоит Денис Царгәыш. Абар, секундқәак, минуҭқәак рышьҭахь еилкаахоит уи адунеи дшычемпионхо хынтәны. Ажәылара мҩаԥигоит Такатани, даҽазнык Денис Царгәыш дышьҭихуеит, аха иҽимҭап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рҿы Денис Царгәыш иазгәарҭахьеит зегьы ишәарҭоу аҭагылазаашьаҿы аиқәԥаҩцәа данырклакгьы, аха уи алагьы илшоит. Илшоит убри аҭагылазаашьа аҟынтәи ацара, аиқәԥаҩ ицәцара уимоу ачкоқәа иара ихыԥхьаӡалара. Уи уажәы ишьақәырӷәӷәахеит, 2:0 ҳәа макьана аԥыжәара имоуп Денис Царгәыш. Денис Царгәыш илшап ҳәа ҳгәы иаанагоит даҽа ҩ-очкок ргара. Иласра иабзоураны иагьилшоит даҽа ҩ-очкок агара. 4:0, макьана Денис Царгәыш аԥыжәара имоуп. Ажәылара ацара иаҿуп. Араҟа даҽа очкок, даҽа ҩ-очкок агара илшап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Иагьигоит сымҩашьозар. Игигоит, аӡбаҩ ииҭоит очко, избанзар дымчыдитәоит, инапқәа икәыршаны, дԥаҭ-ԥаҭо дыкны димоуп. Илымшеит акгьы, илымшеит акгьы, аҟаҵара илымшеит иапониатәи аспортсмен. Макьана очкокгьы ихыԥхьаӡалам иапониатәи аспортсмен. 6:0 ҳәа Денис аԥыжәара имоуп ари аицлабраҟны. Иаанханы иҟоуп минуҭк инацны аицлабра нҵәара азыҳәаны. Аицлабра зегьы ааидкыланы имҩаԥысуеит 6 минуҭ. 6 минуҭ еиҟәшаны. Аҭагылазаашьа аԥсахра рҽазишәароуп иапониатәи аиқәԥаҩ, акәымзар даҵахоит. Дагьаҵахаҵәҟьеит, аха. Акыр иҽазишәоит Денис ижәлара. Напҟьа-шьапҟьарагьы ааирԥшуеит, аха макьана аԥҟарақәа еилагара ҳәагьы ыҟам, гәынҭ-гәыҽанызаара агәаҽанҵарақәа ҟаиҵоит аӡбаҩ. Даҽазнык Денис Царгәыш ишьапы куп, илшоит иапониатәи аспортсмен Денис ауарҳал иахыгара. Очкок имазар акәхап иапониатәи аспортсмен, 2. 2 иҭоуп. 2:2 ҳәа иапониатәи аспортсмен алҵшәа иациҵоит. Секундқәак рышьҭахьала иӡбахоит Денис Ҭаркәыш дхынҳәны адунеи дшачемпионхо. Абар даҽа ҩба, даҽа ҩба, даҽа ҩба илшоит Денис Ҭаркәыш агара. Уи алагьы акыр аԥыжәара иманы, 8-2 ҳәа абас еиԥш аиԥылара анеира иаҿуп. Араҟа уадаҩрак изаҵамҳәа сгәы иаанагоит Денис Ҭаркәыш. Иара анаҩстәи аицлабра, афиналтәи аицлабра ашьҭахь аицәажәараҟны ишзеиҳәаз ала, емоциақәа, сымчы, сылшарас исымаз зегьы абри Америкатәи аспортсмен иқәсырӡит, аха уи азгьы афинал аҟны ишәсырбаша ыҟоуп ҳәа иҳәон. Даԥсазар ҟалап Иапониатәи аспортсмен. Абар ианҵәеит аамҭа, Денис Ҭаркәыш дхынҳәны адунеи ачемпион. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы 74 кьыла иҟоу рыбжьара Денис Ҭаркәыш сынтәагьы иаԥызго дҟамлеит. 2014, Ташкент, Узбекистан аҳәынҭқарра аҟны Денис Ҭаркәыш илшоит иқәра зықәроу рыдагьы икапан-зкапануа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны иаиааиуа дшыҟамлаз. Абар уи уажәы араҟа ишаԥу еиԥш аиааира згаз афиналистцәа ауарҳалқәа ахьышьҭоу иакәшаны ажәлар аԥсшәа раҳәо инарылсны ицоит анашьара ацеремониа. Аха уаҟа излаабаз ала, Денис Ҭаркәыш дыздыруа, издыруа ауаа зегьы адныҳәаларақәа идикылоит. Игәалаҟазаара бзиоуп, адунеи дачемпионуп, имч-илшаз зегьы зларҵоу иҭаҷкәым шьҭыхны иаҳирбоит. Избанзар, рызегьы уоуп иахьыҟоу. Узбекистан аҳҭнықалақь Ташкент ақалақь имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан адунеи ачемпионат аҟны 74 кьыла иҟоу рыбжьара аҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз ранашьара ацеремониа мҩаԥысуеит. Аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз Иапониа ахаҭарнак Сасуки Такатани араӡны медал ирҭеит. Ахԥатәи аҭыԥ згаз аџьаз медал Џордан Барроуз, Еидаоу Америкатәи Аштатқәа рҟынтәи аиқәԥаҩ. Абар Денис Царгәыш, актәи аҭыԥ аанызкылаз, хынтәны адунеи ачемпион зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан ахьтәы медал ианашьоуп. Уажәшьҭа ҳгәы ҭынчуп. 26 шықәса ихыҵит Денис Царгәыш ааигәа, сентиабр 1 азы. Иара убри амз азыҳәангьы даиааиуеит, адунеи дачемпионхоит, қәҿиарала дықәгылеит уҳәар ауеит, хәиԥыларак мҩаԥганы, џьаргьы даҵамхакәа адунеи дачемпионхоит. Афотосахьақәа аҭырхуеит афотоҭыхыҩцәа, аиқәԥаҩцәа ачемпионцәа аԥхьахә згаз рмедалқәа ркны игылоуп. Денис, посмотри на меня! Уажәы ҳара ҳаиҿцәажәоит абри аҭыԥ аҟны минуҭқәак раԥхьа ахьтәы медал ачемпионхара азыҳәаны зыхәда иахшьыз Денис Царгәыш. Хәыҷык исцәыцәгьан, иаша сҳәозар, исцәыцәгьан, избанзар, 2011 шықәса рзы саҵахт адунеи ачемпионат аҿы Стамбул имҩаԥысуаз. Абыржә иахьа афинал авыход аҿы саиааиз иҿы усҟан саҵахт, иахьа саиааит, даара иахьа итәаз ауаа зегьы Аԥсны сыҟазшәа са сзы рыбжьы ҭыганы аҳәара иаҿын зегьы, даараӡа сгәы иахәоит убас сахьрыдыркылаз Узбекистан. Хымԥада, уи араҟа иубарҭан адгылаҩцәа рацәаны ишумаз, аха абри Америкатәи Штатқәа рҟынтәи ари Бароузи уареи шәеиқәԥара шԥамҩаԥысуа, уара даара убри азҿлымҳара ҳзаҵан ҳаргьы, избанзар иареи уареи шәеицлабра акыр иӷәӷәан. Иахьа зегьы, иахьа иацы зегь зызԥшыз убри ҳаиқәшәара акәын, зегь зызԥшыз зегьы аҭыԥ ыҟаӡамызт, зегьы ауаа рацәаӡаны иҟан. Насгьы Ара иҟазгьы зегьы бзиоуп, аха Аԥсны зегьы сзызԥшыз здыруан уи ахҭыс, уи зегьы аҩны саныҟаз есымша зегьы исарҳәон, агьҳҭахӡам, убри заҵәык уиааи, уаҳа агьҳҭахӡам ҳәа. Иахьа сиааит, ауаа ирацәаӡаны, сашьцәа, сқыҭа аҟынтәи, сықалақь аҟынтә иҟаз зегьы даараӡа исыхәаԥшуа здыруан, уаҟнынтәи даараӡа иӷәӷәаны исҭахын сиааир. Иахьа сиааит. Сгәы иаанагоит, иҵегь Олимпиада аҟынӡа ҩышықәса роуп иаанхо, аамҭа ирласны ицоит. Убрагьы ҳхы алаҳархәып ҳәа, уаагьы ҳаиааип ҳәа. Уара уажәшьҭа хынтә адунеи уачемпионхахьеит, угәалаҟазаара шԥаҟоу? Иҵегь улахҿыхзар, иҵегь ҳҭахын, аспортсмен ихымҩаԥгашьа шԥаҟоу убри аамышьҭахь, цәаныррақәас имеи данчемпионхалак аамышьҭахь? Цәаныррас исымеи акгьы, ус есымша. Иахьа уиааит, уаҵәы иҭарагь уалагароуп аҽазыҟаҵара, избанзар уаҵәы ашьҭахь уаҵахоит. Аҟнынтәи аспорт аҿы есымша уформа уахәаԥшуазароуп, есымша уҽазыҟауҵалароуп. Афинал аҟны уара узԥылаз Иапониатәи аиқәԥаҩ изыҟаҵара шԥоуба, ицәгьазма иааира, абаҩ-ҩба ҳәа иааира угәы аҭахуа? Сиааит абаҩ-ҩба ҳәа, абри авыход афинал аҿы семоциақәа зегьы убра иаансыжьт. Уажәшьҭа афинал аҿы санықәԥозгьы адунеи ачемпионат аҿы афинал аҿы ислабу соперник днеиӡом, уи аҟнынтәи ибзианы анастрой сыман. Ус иаргьы ибзианы иҽазыҟаҵаны дыҟан, ибзианы диааир иҭахын. Иапониантәи абореццәагьы бзиақәоуп, урҭ ибзианы иқәԥоит. Уаҟнынтәи абаҩ-ҩба ҳәа сиааит, аха дыӷәӷәан уи аҷкәын. Ибзианы уиааит иԥшӡаны. Абри ачемпионат аҟны уара узыҳәан иаҳа иуадаҩыз аиԥылара арбаныз? Американтә иааз иоуп. 9-2 ҳәа сиааит, аха, ну, аԥхьаӡа абалқәа рацәаны изгеит, нас сахьцара далагт, нас ҽазнык саргьы изгеит. Уа авидеоҿы ижәбарҭахоит. Зегьы абра итәаз зегьы сыззыҳәан иҟан. Убри аҟнытә даараӡа ргәы иахәеит ауаа рацәаӡаны. Ушьа ууит ҳәа уԥхьаӡома, мамзаргьы игәаӷь умазма? Аиеи. Ари ҳазыҟаҵаҩ иоуп Џьамбулат Тедеев Ильич, уаанӡа ҩышықәса рашьҭахь ҳҽазыҟаиҵон. Ҳазыҟаҵаҩ иоуп. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, есымша аԥсуаа раԥхьа ҳгыланы ҳбираҟ шьҭыхны есымша ԥхьала ҳцалааит. Денис ииааира ашьҭахь ирацәан идызныҳәалоз егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аспортсменцәа, иара бзиа дызбо, идгыло, зхы иақәиҭу ақәԥара абзиабаҩцәа рфотосахьақәа рицҭырхуан. Иааигәара ҳахьынӡаҟаз ачемпионат иалахәыз қәԥаҩык Денис иаҟара ҽаӡәы абас азҿлымҳара иманы ҳазгәамҭеит. Урыстәыла зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа аиҳабы Михаил Мамиашвили иҟынтәи адныҳәалара идикылоит Денис Царгәыш. Уажәшьҭа Денис Царгәыш ихы зықәку аолимпиатә хьтәы медал ауп. Ҩышықәса рашьҭахь Бразилиа еилкаахоит уи иаԥсахо. Узбекистантәи ҳусура ахыркәшоу иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ачемпионат ахьаара азы ацхыраара ҳазҭаз амобилтә еимадара Аҟәафон. Аицлабра ашьҭахь ачемпион мышқәак рнаҩс иԥсадгьыл ахь дхынҳәит. Иара Шәачатәи аҳаиртә баӷәаза аҟны иԥылеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Шьазина Аҩӡба, Гәдоуҭа араион ахада Валери Малиа, Денис иҭаацәа, иҩызцәа, иқәлацәа. Иахьа ачемпион иԥылеит иқыҭа гәакьа Аҷандара. Денис диит Аҷандара ақыҭан, ихәыҷра шықәсқәа абраҟа ихигеит. Аҷандаратәи ашкол ахь ауп раԥхьаӡа ишьаҿа ахьеихигазгьы. Ихаҭа еснагь ажурналистцәа ианеиҿцәажәо иҳәоит иқыҭауаа рахь имоу агәыблра атәы. Иани иаби Гәдоуҭа ақалақь иҟны ишынхогьы, шамахамзар, аҽазыҟаҵарақәеи аицлабрақәеи рахьтә Аԥсныҟа данаалак, аамҭа ԥшааны арахь дмаакәа ҟамлацт. Иахьагьы иара иҩызцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп иазыҟаҵаҩ Ислам Калаев, еицырдыруа Европеи адунеи рчемпионцәа, ицны Аҷандараҟа дааит. Иара ашәҭқәа шьҭеиҵеит, Медаратә ашҭаҟны игылоу иҭахаз Аҷандара рыҷкәынцәа рбаҟа амҵан. Сқыҭа есымша исгәалашәоит, насгьы исгәалашәоит сқыҭа зегьы сахьықәԥо, сахьықәгылоу зегьы изахәаԥшуа, ргәы хыҭ-хыҭуа изызԥшу. Насгьы абри ақыҭаҿы актәи акласс сахьцаз абри ашкол ауп. Ибзианы исгәалашәоит аибашьраан ашкол, аибашьра аамышьҭахь ауп ашкол ахь санца. Абри актәи класс абра салгеит. Урҵаҩы дугәалашәо? Ааи, сырҵаҩы зегьы дысгәалашәоит. Насгьы изызԥшыз здыруан, еиҳарак Олимпиада аамышьҭахь зҿы саҵахаз аҷкәын иҿы ҳаиқәшәара зыҟалара рдыруан, зегьы зыԥшыз здыруан. Насгьы санаиааи, ара аҭел исзасуан сашьцәа, сқыҭа аҟынтәи зегьы, зегь гәырӷьон, зегьы зыԥшын, ргәы хыҭ-хыҭуа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп урҭ зегьы, аграницаҿгьы исԥылт ицәацы, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, зегь бзиа избоит. Ажәлар абра иааиз зегьы ауаа ргәы блоит, иаартны иаразнак иубоит ргәы зыбло. Денис, абра аамҭагьы умак иумаӡам, есымша аҽазыҟаҵарақәа, аицлабрақәа, абрахь хымш-ԥшьымш рыдымхалагьы унаауа. Хымԥада Аҷандараҟа уаауа? Аа, есымша саауеит, есымша саауеит, Аҷандараҟа сыԥноит, сабду иҩнаҭа есымша сыхәноит, зегьы, са санаалак иазырдыруа, Аҷандараагьы сашьцәа зегьы леиуеит аҩны, есымша ҳаибабоит. Ҳәарада, Денис ииааирақәа ихәда ду рылоуп Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаиҵаҩцәа реилазаараҿы иҟоу, хаҭала ачемпион дазыҟазҵо Ислам Калаев. И Бароуз, и Денис на сегодняшний день являются лидерами в этом весе. И ещё раз повторюсь, большая вероятность была как бы этой встречи. И поэтому мы целенаправленно к этому готовились. И я думаю, выводы были сделаны правильно. И всё получилось. Ориентир на Олимпиаду сохраняется? В России большая конкурентность. Первым делом нужно завоевать и своё место в команде, а уже дальше целенаправленно готовиться на Олимпиаду. Но опять же повторюсь, наша первая задача сегодня завоевать место в команде. Денис Цыргәыш Москвантә Аԥсныҟа дисны дааит изныкымкәа адунеи ачемпионхахьоу Уԥстәылатәи аспортсмен Ирбек Фарниев. В связи с его регалиями, что он добился, он остаётся таким, как он, мы и все его знали уже давным-давно. И я могу сказать, это не только его победа, это победа всей Абхазии, вот, родного села. Это, я думаю, что таких людей, они рождаются, и самое главное, чтобы молодёжь гордилась такими людьми, и чтобы молодёжь была, как Денис, ещё, может быть, лучше. И тогда Абхазия будет процветать, если в Абхазии будут такие молодые ребята, как Денис. Денис Аҷандараҟа дшааз заҳаз иқыҭауаа Мидара дәашҭаҟны еизеит. Ҳаспортсмен хьӡырҳәага ԥхьаҟа ақәҿиарақәа изеиӷьаршьеит абыргцәа Милтон Кәарҷелиа, аныхаԥааҩ Заур Чичба, ақыҭа хада Витали Џьениа, Аҷандаратәи ашкол аиҳабы Валери Аҩӡба, азыҟаҵаҩ Денис ииааирақәа зыхәда ду рылоу Ерназ Бениа. Адунеи ачемпион урҭ зегьы агәра диргеит, илшо зегьы шыҟаиҵо дарбан спортсмензаалак хықәкы хаданы имоу анагӡараз. Уи ишдыру еиԥш, ҩышықәса рышьҭахь Бразилиа иҟоу Олимпиадаҟны аиааира ауп. Аҵыхәтәаны Дениси уи иҩызцәеи рзы Аҷандаратәи ашкол аҵаҩцәа рымчала еиҿкаан аконцерт. Зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан Узбекистан имҩаԥысыз ҳалацәажәарц, иара убас Аԥсны зхы иақәиҭу аиқәԥара ԥхьаҟатәи аԥеиԥши азыҳәан агәаанагарақәа еилаҳкаарц астудиахь ааԥхьара иаҳҭеит зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан Жәларбжьаратәи Афедерациа ахаҭарнак, Аԥсны Олимпиатә комитет аилак аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Баграт Хәытаба. Бзиала, аби. Бзиара жәбап. Раԥхьатәи азҵаара абас еиԥш иҟоуп, абас иқәҳаргылоит, шәацклаԥшуан, ижәбон Денис иқәгылара, експертк иаҳасабала шәахәаԥшуазар, насгьы ҩызак иаҳасабала, аиқәԥараҿы ибзианы издыруа иаҳасабала, хәшьарас иашәҭои иааилацаланы ҳара ҳтәы иқәгылара? Уи, хымԥада, ҳиаргәырӷьеит, есымша ҳаширгәырӷьаруа еиԥш, даараӡа ҳгәы иахәеит ҳазегьы, ҳазегьы роума, Урыстәыла иқәынхо аҳәынҭқарра роума, ҳара ҳаҳтә иоуп, ҳахәыҷы иоуп, ҳаҷкәын иоуп, даара ахәшьара ду асҭоит, хымԥада. Иахьцалакгьы нас Олимпиа чемпионат 2016 шықәса рзы иҟаларан иҟоу, Бразилиа. Убраҟа нас аамҭагьы маҷӡам, ҩышықәса бжьоуп, аха егьырацәаӡам, ус уазхәыцуазар. Убраҟа, абра ишықәԥогьы, убра иқәԥараны ишыҟоугьы, убри аилкаара ҳамазар ҳҭахын. Аха Ташкент ақалақь аҟны уажәы Денисгьы абри Америкатәи ақәԥаҩ реиқәԥарала даараӡа агәра ганы иҳамоуп, 2016 шықәса рзыҳәаны ҳазшаз имчала Денис актәи аҭыԥ ааникыло ҳәа. Акыр аԥыжәара иманы акгьы имырҟаҵеит уҳәар ауеит, нас аицлабра зегьы иахәаԥшуан Аԥсны жәлар, даараӡа иманшәалан, агәырҵҟәыл бзиа аарԥшны аиқәԥара ааирԥшит Денис. Анаҩсгьы ус иҟалап ҳәа ахәшьара ашәҭозар, даараӡа ибзиоуп. Иара шәара шәызлахәу Жәларбжьаратәи Афедерациа зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәаны Аԥсны аӡбахә абанӡарыдыруа, избанзар иалкаау хаҭарнак аҳасабала ҳалахәуп. Зеиԥш команданы, хаз команданы Аԥсны еиуеиԥшым ачемпионатқәа ралахәхара азыҳәаны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш абанӡаҟоу? Еилыскааит. Иҭабуп уи азҵаара ахьсышәҭаз. Иаша уҳәозар, даараӡа уи азҵаара иқәшәыргылаз, иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳаиҵаҵра ыҟоуп. Аҳәынҭқарра иахагылаз аҿыц дыҟоуп, аспортгьы пату ақәиҵоит, аспорт азлымҳара ааишьҭуеит. Убри аамышьҭахь исҳәар сҭахуп, адунеи жәларбжьаратәи афедерациақәа ақәԥара иахагылоу аиҳабцәа имаҷымкәа ҳаибабахьеит, ҳаицәажәахьеит убри аус азыҳәаны азҵаара исышәҭаз. Уи аҿынтәи исҳәар сҭахуп, иахьа 15-16 ҳәынҭқарра, 15-16 ҳәынҭқарра ҳара ҳбираҟ кны ақәгылара аилацәажәарақәа ҳаман. Убри 2015 шықәса рзыҳәаны амза нҵәаанӡа аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы аҵарҩны ҳаҟоуп. Зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан хазы игоу Аԥсны акоманда еиуеиԥшым ачемпионатқәа ралахәхара азҵаара акыр ихадоуп, ҳалацәажәеит уи аԥеиԥш ахьынӡамоугьы ҳаилуркааит, Баграт, аха даҽа зҵаарак даараӡа иуадаҩзар ҟалап, хаз команданы командак реиҿкаара, аԥсуа арԥарцәа зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы командак еиҿкааны ачемпионат алахәхара абанӡарылшои, иабанӡазыҟаҵазар акәу, иҳалшарыма уи аҩыза акоманда ақәыргылара? Хымԥада уи азҵаара даара злымҳара ду аарԥштәуп, избан акәзар, иахьа аҿар аҷкәынцәа Москва зҽазыҟазҵо, Владикавказ зҽазыҟазҵо, ара иҟоугьы зегьы еилысхӡом, ҳахәыҷқәа роуп, ҳара ҳтәқәа роуп, даара аҽазыҟаҵара бзиақәа рымоуп. Аиааира агьама закәу удыруеит, 1998 шықәса азыҳәан Лондон имҩаԥысыз адунеи ачемпионат аҟны адунеи уачемпионхеит. Уи адагьы Урыстәыла еизго акоманда капитанс уҟан уи адунеи ачемпионат аҟны, ҩышықәса инарзынаԥшуа Сириа еизго акоманда зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәаны зыҟаҵаҩ хадас уҟан, акыр аинтерес аҵоуп уара уԥсҭазаара, убрахь Сириа уназгеи аусура? Сириаҟа исышьҭит, анкета ҳасабла сара сызхысыз аспорт аганахьала, ақәԥара аганахьала. Убри Сириа уа ирыдыркылеит, нас уа аԥсуаа иқәынхозгьы, уаанӡа иқәынхоз ҳәа уажәыгьы инхоит, аԥсуаа инхоз ацхыраара сырҭеит, убрахь срыдыркылеит, Сириа иаразнак аиҳабра сырымҭаӡеит, хымз-ԥшьымз рыла ақәԥацәа зыҟасҵо салагеит, абызшәагьы хәыҷык исцәыуадаҩын, аха нас исцеит. Исцеит, хәыҷы-хәыҷла командагьы, нас ачемпионат, арабцәа, араб ҳәынҭқаррақәа иаҵанакуа ачемпионат, аруаа рганахьала, иуҳәозар, чемпионат арабских стран среди военных, Сириа, Дамаск ақалақь аҟны имҩаԥысуан. Убраҟа сара аиҳабра шыскыз аиааира ргеит Сириа акоманда. Адырра ҳамоуп, аспорт ду ашҟа ухынҳәып ҳәа, угьежьып ҳәа ацәажәарақәа ыҟоуп. Бразилиа имҩаԥысран иҟоу аолимпиатә еицлабра 2016 шықәса рзыҳәан убраҟа уқәгыларан ыҟоуп ҳәа, иабанӡаиашоу, насгьы уабанӡазыҟаҵо, уҽазыҟаҵоуп ҳәа угәы иаанагома, ухаҭала иуӡбхьоума, ицо ацәажәарақәа иашоума? Иашоуп, иашоуп уи аус, шьымҭанла хәыҷы-хәыҷла сҽазыҟасҵоит, Москвагьы сыҟан, хәыҷы-хәыҷла аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызгоит, иаразнак салагаргьы, уигьы гәабзиара аганахьала иаразнак уалагаргьы ицәгьахоит. Уи азыҳәаны, аиеи, иашоуп. Макьана аӡбрақәа цоит, аха агәра згоит. 125 кьыла иҟоу рыбжьара аҿоума хықәкыла? Аиеи, усоуп. Иҭабуп даараӡа, Баграт, аиҿцәажәара азыҳәаны, ҳдырраҭара ахьӡала, ателехәаԥшра ахьӡалагьы иҭабуп даараӡа ҳәа уаҳәар ҳҭахуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы Ташкент имҩаԥысыз адунеи ачемпионат аҟны ҳара ҳақәшәаратәы аҭыхрақәа мҩаԥаҳгаратәы цәажәарақәа ахьымҩаԥгаз ФИЛА аганахьала иҟаҵаз ацхыраара азыҳәаны. Иара убас иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп мобилтә еимадара Аҟәафон аҭыхратә гәыԥ Ташкентҟа ацара ацхыраара аханаҭаз азыҳәаны. Аиҿцәажәара азыҳәангьы иҭабуп, бзиала ҳаиқәшәалааит, уаԥхьаҟа ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит, олимпиатә хьтәы медал аҽазышәара уалагоит, аманшәалара, ақәҿиара. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп. Аԥсны ашьапылампыласразы ачемпионат 15-тәи аикәшара алҵшәақәа. Актәи аҭыԥ аҟны игылоуп аклуб Афон, 34 очко. Аҩбатәи аҭыԥ Гагра, 30. Ахԥатәи аҭыԥ аҟны игылоуп 22 очко аманы Аҟәатәи Нарҭ. Уи иашьҭанеиуеит Риҵа, уи иамоуп 21 очко. Ахәбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп Очамчыратәи Ерцахә, уи 10 очко амоуп. Уи иашьҭанеиуеит афбатәи аҭыԥ аҟны игылоу Абазг Агәы, 14 очко. Аҵыхәтәантәи абыжьбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп макьана Галтәи Самырзаҟан, 7 очкок аманы. Сентиабр 8 инаркны 14-нӡа Новороссийск ақалақь аҿы имҩаԥысуан ақәыԥшцәа рыбжьара абокс азы аицлабра. Уи иалахәын 100-ҩык инарзынаԥшуа аҭаҷкәымҟьаҩцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылан 10-ҩык злахәыз акоманда. Ҳаспортсменцәа қәҿиарала иқәгылеит ари атурнир аҿы. Уи алҵшәақәа рыла Алмасбеи Леибеи Гәдисеи Акабеи актәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Даур Торчуа аҩбатәи, Рудольф Ҷолокиани Саид Берзениеи ахԥатәи аҭыԥқәа. Аиааира згаз ҳаспортсменцәа алшара роуеит Урыстәыла аԥхьахә агаразы декабр мзазы имҩаԥгахо аицлабрақәа рыҽрылархәра. Сентиабр 22 инаркны 30-нӡа Анапа ақалақь имҩаԥысуеит акикбоксинг аҟны адунеи ахраҿа аҽаԥсатәразы аицлабра. Уи иалахәхоит Аԥснытәи еизгоу акомандагьы. Зыԥсҭазаара зегьы аспорт аҿиара иазызкыз, еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны адунеи, Европеи рчемпионцәа еиҵазааӡахьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валентин Барцыц 80 шықәса ихыҵит. Иқәра шмаҷымгьы, иахьагьы Аԥсны аҵара министрра абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рышкол напхгара азиуеит. Сынтәа 60 шықәса зхыҵыз ашкол иара напхгара азиуеит абар уажәшьҭа 41 шықәса. Валентин Барцыц диит Гагра ақалақь. Дшыхәыҷыз аспорт абзиабара шьҭикааит. Аклассикатә еиқәԥара иҽазыҟаиҵон. Аҭоурыхтә факультет далгахьеит, аха раԥхьа иргылоит аспорт. Усҟан иҟамызт, даҽакала аҟамызт, абри аспорт ала акәын рхы зҭыргоз. Иара ахҭыгарадагьы аспорт бзиа ирбон зегьы, ҳаргьы. Аспорт ҳара ҳажәлар шмаҷу ала, аспорт зегьы иду, аспортсмен духаӡом, аха агәабзиара иаҳа ирнаҭоит, иаҳа иӷәӷәахоит, иаҳа амч рнаҭоит. Ҳара иҳагуп ирацәаны уажәы ахәыҷқәа, абри 6%-к роуп иҟоу, 6%-к аасҭагьы иҟамзар ҟалап иалоу аспорт. Егьырҭ ами анахь-арахь иавоуп, даҽакала иавоуп, иаҳарак ибжьнахуеит аспорт иалоу, дыбжьысӡом. Валентин Барцыц напхгара ззиуа ареспубликатә школ аҭоурых ҵаулоуп. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҟны Европеи адунеи рчемпионцәахахьеит 13-ҩык аспортсменцәа: Давид Аршба, Аслан Ахба, Асҭамыр Аиба, Денис Царгәыш уҳәа аӡәырҩы. Аиҳабыратә еиԥара акәзар, Карианиди, аштанга ашьҭыхразы Асовет Еидгыла ачемпион, арекордсмен Руслан Ҭаркьыл уҳәа. Аштанга ҳәа ҳзышьҭоу даара абзиарақәа ҳаман. Руслан Ҭаркьыл дегьчемпионын, рекордсменын. Нас капитан командас дыҟан, сборная Советского Союза изышьҭаз. Уигьы мариаӡам. Карианиди Европа ана аԥхьатәи адгьыл ихьан абри, абра дыҟоуп. Карианиди. Абра дыҟан. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ареспубликатә школ иаҵанакуеит 145 гәыԥ. 55-ҩык азыҟаҵаҩцәа. Урҭ реидкылараҿы Валентин Барцыц иџьабаа рацәоуп ҳәа азгәарҭоит аус ицызуа. Валентин Семион-иԥа даара ауаҩы аамсҭашәа ҳәа зуҳәаша уаҩуп. Избан акәзар, иара дыспециалист дууп, методист дууп. Абри есабшла мызкала ҩынтә-хынтә араионқәа рҟынтәи азыҟаҵацәа ааганы аметодика аганахьала абас аиҿкаара ду ҟаиҵон. Иара аус ицура даара иманшәалоуп. Избан акәзар, абни аспециалист аус аницуа даара иманшәалоуп аус ицура. Ахәыҷқәа даара бзиа ибоит. Ахәыҷы, ишәымбои, аибашьра ашьҭахь нас аамҭа аҽеиҭанакуан. Уажәы аибашьра ҟалаанӡа ахәыҷқәа аспортзалк аҟны рҽырҭагӡаны азыҟаҵарақәа мҩаԥыргозар, уажәы, значит, рҽыкәабарҭа ыҟазароуп, реилаҳәарҭа ыҟазароуп, азал бзиазароуп, иԥхьа-еиқәтәа. Абри, убарҭ иҟаларазын ҳәа даара аџьабаа ду ибоит абри анапхгаҩы. Абар уажәшьҭа 40 шықәса инареиҳаны аспорт зыԥсҭазаароу, иара аҿар рылааӡара гәыблра адыркра хықәкыс измоу иҳәоит иусура бзиа шибо. Я не хочу громкими словами пользоваться, но в самом деле это я очень люблю. Это дело, детское дело, чтобы нация была крепкая, здоровая. Вот это самое главное. Иахьатәи аамҭазы ареспубликаҿы аспорт ханқәа азхом ҳәа азгәеиҭоит Валентин Барцыц, урҭ рыргылара шымҩаԥысуагьы. Иара агәра игоит ауаҩы аԥсҭазаараҿы дшьақәзыргылоу аҟазшьақәа ишреиуоу аспорт. Аԥсны аспорт ду ахьысҳара амоуп шәҳәеит, убри арҿиаразыҳәан иҟаҵатәи? Иҟаҵатәу абазақәа ҟаҵатәуп. Абасеин уахәаԥши, уажәы акәатақәа ирароуп адаӷьқәа иҭоу. 97 рзы ҳаиблыз убри ҳбазагьы, мана хәыҷык ишьақәыргылазар, иаҳа еиӷьхон, иаҳа ауаа рацәахон. Иахьагьы зус анагӡара иаҿу Валентин Барцыц уаҵәтәи аҿар рԥеиԥш азы иџьабаа дазыгәдууп, избанзар уи ашьаҭа ӷәӷәоуп. Ибзианы аус аур уҭахызар, зегь мадеиуп. Абас еиԥш ихыркәшоуп уахатәи ҳапрограмма. Абзиараз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аҵх лаԥха.